Everybody, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Right, girls, everybody, good afternoon. Good afternoon. How are you this afternoon? I'm fine, thanks, and you? Right, I'm doing very well, thank you. Let's open our afternoon class by reciting Basmalah together. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. May Allah stand there. Alright, well, anyone, let me check your present list first. By the way, who is not coming to the class? Yang nggak berangkat siapa? Firda. Firda. Yeah. What's wrong with Firda? Ketua. Okay, so just only Asti Agustin absent because of she is sick, and the next one is Firda. Firda is going home, right? So, anyone, we hope that the persons who are not coming to the class will get better soon. Kita harapkan ya, semoga nanti yang berhalangan hadir bisa kembali normal dan kembali ke kelas bersama kita bareng-bareng ya. Oke, teman-teman, kita lanjutkan materi. Nah, di pertemuan kali ini kita akan membahas tentang sesuatu yang sebenarnya teman-teman itu sudah paham, sudah familiar karena sering kita praktekkan di luar. Nah, what is that? Yeah, that is introduction and self-expression. By the way, let me just ask you first. Misalkan aja dulu, teman-teman tahu nggak sebenarnya artinya introduction and self-expression itu apa? Please. Perkenalan dan mengekspresikan diri. Ya, that's correct. Good answer. Nah, di sini sudah ada keterangan tujuan kenapa kita belajar materi introduction dan self-expression itu apa. Nah, the first, student will learn how to introduce themselves and others. Teman-teman nanti akan belajar bagaimana cara memperkenalkan diri dan memperkenalkan orang lain. Jadi nggak cuma kita memperkenalkan diri sendiri, tapi juga memperkenalkan orang lain. Nah, let's get started to the first material. This one. Alright, introduction atau perkenalan. Di sini ada beberapa key phrases for introducing yourself. Jadi ada beberapa kategori kita memperkenalkan diri. Yang pertama adalah cara formal atau formal introduction. The second one, informal introduction atau cara santainya, seperti itu. Dan yang terakhir adalah introducing others, memperkenalkan diri. Nah, kita praktek ini dulu, formal introduction. So everybody listen to me carefully and repeat after me. Yes, sir. Hello. Hello. My name is. My name is. Hello, my name is. Hello, my name is. Ya, nanti yang titik-titik ini diisi dengan data nama kalian siapa nanti. The next one, I am blah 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 years old. Blah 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 years old. I am blah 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 years old. I am blah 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 years old. Nanti akan teman-teman praktekkan dengan menggunakan umur pribadi. Karena kalian umurnya berapa? What? 15. 14. Ada yang masih 13. 13 years old. Gak usah ngaku-ngaku tapi 14 dan 15 ya. How do you say 14 in English? 14. Jangan sampai salah antara 14 dan 40. Keduanya berbeda. 14 artinya 14, 40 artinya 40. Jangan sampai kalian dengan bangga, "Hello, my name is Christina. I am 40 years old." Padahal usia kalian baru 14 tahun dan bangga kalian bilang, "Halo, nama saya Christina, saya berusia 40 tahun." Jangan sampai seperti itu. 14 and 40 are different. Ingat ya, 14 14, 15 atau 15? 15. Ya, 15. Next one, I am from. Artinya saya dari atau saya berasal dari. The next, I live in. See the pronunciation, I live in. Artinya apa? Saya tinggal di. Nah, bedanya apa dari I am from sama I live in? Mungkin bisa jadi kita berasal dari mana, tetapi tinggalnya di mana. Contoh, I am from Bali, but now I live in Gunung Kidul.
Bisa dari Bali, tapi sekarang berada di Gunung Kidul. Tiba-tiba nyasar aja di sini. Listen to me carefully and repeat after me. Yes, sir. I study at. I study it. I study at. I study it. Di sini boleh dilihat school name ya. School name artinya nama sekolah. Nah, nama sekolah teman-teman di mana? Jelas kita semua belajar di MTS. Oke, the last one. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Oke, di sini artinya senang bertemu dengan. Kalau misalkan ada yang bilang seperti ini, jawabannya apa? Nice to meet you too. Nah, seperti itu. Okay, and the next one. Now we learn how to express ourselves. Yeah, we learn how to express ourselves. Now we are talking about hobbies. Kita sekarang berbicara tentang bagaimana cara kita teman-teman ngomong kesukaan kita. Nah, di sini ada beberapa kosakata. Nah, ada beberapa kosakata yang kita akan praktek pada siang hari ini. The first one, everybody listen to me carefully and repeat after me. Yes, sir. I like. I like. I like. I like. My hobby is. My hobby is. My hobby is. My hobby is. I enjoy. I enjoy. In my free time. In my free time. I enjoy in my free time. I enjoy in my free time. Okay, the next one, I am interested in. I am interested in. And the last one, I love. I love. I love. I love. Oke, nah di sini teman-teman semua memiliki arti yang sama, yaitu apa? Yaitu rasa tertarik akan sesuatu. Nah, coba kita bahas di sini. I like itu bahasa Indonesianya apa? Saya suka. My hobby is hobi saya. Ya, sama saja. I like, my hobby itu sama saja. Seperti itu. Artinya sesuatu yang teman-teman suka lakukan. Nah, ada contoh yang dia jauh lebih panjang tapi dengan disempurnakan kalimat. Nah, contoh seperti ini. I enjoy artinya apa? I enjoy? Saya menikmati. Nah, di sini diisi dengan apa yang kalian suka lakukan in my free time. Di waktu luang. Selanjutnya, I am interested in. Oke, saya tertarik pada apa? Suatu hal yang teman-teman itu tertarik. Misalkan I am interested in learning Quran. Saya sangat tertarik dalam belajar Quran. I am interested in learning English. Saya sangat tertarik dalam belajar bahasa Inggris. Pokoknya kalau interested, ada kata interested berarti artinya tertarik. Kalau misalkan katanya adalah I am interesting. Artinya itu apa? Saya menarik. Kalau ini artinya saya tertarik, interested. Kalau I am interesting, saya menarik. Maksud nggak arti perbedaan duanya? Yang satu, kamu tertarik ada sesuatu, tapi yang kedua, kamulah sendiri yang membuat orang tertarik pada kamu. Gitu. Misalkan dengan ternyata kamu pintar di kelas, atau kamu cantik dari segi fisik maupun batin. Biasanya kalian sudah setiap saat itu pasti maca, pokoknya bagaimana caranya aku harus kelihatan cantik untuk gitu. Oke, the next one. Ini I love itu artinya saya suka. Ya, sama, saya suka. Nah, teman-teman, bagaimana cara kita mengisi titik-titik di sini? Bagaimana cara mengisinya? Itu kita isi dengan apa yang teman-teman suka lakukan. Misalkan kalian suka menggambar. Menggambar bahasa Inggrisnya apa? Nah, setiap teman-teman menggunakan kosakata ini, itu tinggal tambahkan verb ing. Misalkan draw, jadi drawing. Habis itu memorize, jadinya memorizing. Pokoknya setiap teman-teman pengen menggunakan ini kosakata ini, kalian menggunakan verb ing. Nah, di sini teman-teman ada contoh penggunaan secara real dalam dialog. Yuk kita sama-sama praktek. So together we will listen to me carefully and repeat after me. Yes, sir. What do you like What do you like to do in your free time? to do in your free time? Alright, digabung. What do you like to do in your free time? What do you like to do in
I like playing basketball and watching movies. I like playing basketball and watching movies. Alright. What's your favorite hobby? What's your favorite hobby? My favorite hobby is drawing. My favorite hobby is drawing. Alright, so everyone, in this dialogue, there are two kinds of questions. The first one is asking about what do you like to do in your free time? What do you like to do in your free time? Kamu tuh sukanya ngapain ketika waktu gabut? Di waktu luang kamu tuh biasanya ngapain? Nah, di si B ini bilangnya I like playing basketball and watching movies. Jadi di waktu luang saya biasanya bermain bola basket dan menonton movies, film. Nah, selanjutnya yang kedua, what's your favorite hobby? Si A tanya, kamu tuh sebenarnya favorit hobinya apa? Nah, dijawab sama si B, my favorite hobby is drawing. Hobi favorit saya adalah menggambar. Nah, sekarang teman-teman, Mister pengen secara tangkas teman-teman menyiapkan dua jawaban ketika waktu luang kalian sukanya ngapain, di waktu terus ketika ditanya favorit hobinya kalian sukanya apa, tinggal diganti ininya. What do you like to do in your free time? Alright, the next one, what's your favorite hobby? Alright, so everybody give applause for you all. Okay, that is our dialogue, especially how to practice about how to ask hobbies. Okay, so far, do you have any question? Ada pertanyaan so far? No? Alright, we continue. Now it's time to practice. Alright, this is our practice time. Now, I want you to make your own introduction text. Misal pengen teman-teman buat teks perkenalan dirinya masing-masing menggunakan data identitas pribadi. Nah, nanti Mister akan tunjuk beberapa untuk maju ke depan, praktek di depan kelas. Oke, silakan boleh dikerjakan. Okay, time is up. Aida, you can introduce yourself to others. But that's very good. Once more, everybody give applause for Aida. Okay, the next one, please welcome Aulia Hafiza. Alright, time is yours. Silakan. Ay, semangat. Brave to come forward and to speak English exactly, to introduce your name and to tell others what you like, especially for your hobby and your favorite hobby. And I think all of you have already understood, teman-teman semuanya sudah paham bagaimana cara memperkenalkan diri dan bagaimana memberikan kejelasan teman-teman hobinya apa, kesukaannya apa. Jadi sekali lagi kita tepuk tangan buat kita semua. Alright. And the next one, teman-teman. Yes, I will give you homework. Yeah, the homework especially for you and for this meeting, I want you to write a short essay. It can be 5 till secara keseluruhan tentang materi yang kita pelajari pada siang hari ini. So everybody, sebelum bisa akhiri, do you have any question? Ada pertanyaan nggak? No? Okay, so that's enough, and I think that's all for our materials today. And I hope you can learn, you can practice the material outside the class. Thank you very much, and let's close our class by reciting Hamdalah together. Alhamdulillahirabbil alamin. Thank you very much, and wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.